Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, ҩаԥхьа аефир аҿы адырраҭара «Аспорт адунеи». Иахьатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит иҳаҩсуа амчыбжь азы иалкааз аспорт жәабжьқәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Ҳдырраҭара ҳалагоит ажәабжь бзиала. Урыстәыла иҟоу аԥсуа профессионалтә боксиор Харитон Агрба дииааиуеит колумбиатәи аспортсмен Брайан Рика. Аиндаҭлара шьақәгылан 10 раундк рыла. Ахԥатәи араунд аҟны Харитон атехникатә нокаутла аиааира игоит. Ишәгәалаҳаршәоит, ҩаԥхьа Харитон венесуелатәи абоксиор Нестор Гонсалес деиндаҭлараны дшыҟаз. Ахәылԥазы мышк шагыз еилкаахеит колумбиатәи абоксиор дышиқәшәо. Шәахәаԥш абокстә хәылԥазы иазку анҵамҭа. Техническим нокаутом победу одержал и остаётся не знающим поражений Харитон Агрба! Урыстәыла иҟоу аԥсуа боксиор Харитон Агрба апрофессионалтә ринг аҟны аабатәи ииааироуп иааникылаз. Жәабран 32 рзы «Лига схваток. Вечер бокса» ашоу аҳәаақәа ирҭагӡаны Москва имҩаԥысыз абокстә хәылԥазаҿы Харитон Агрба колумбиатәи абоксиор Брайан Рико диқәшәеит. Аиԥылара мҩаԥысуан ибжьарабжьатәиу акапантә категориаҿы. Иазгәаҭатәуп уаанӡа Харитон диқәшәараны дшыҟаз венесуелатәи абоксиор Нестор Гонсалес, аха уи диԥсахит Колумбиа ахаҭарнак. Предлагает сопернику. Постоянное давление, жёсткие удары по разным уровням. Хорошо правый на скачке. Опасный левый снизу. 27 шықәса зхыҵуа колумбиатәи абоксиор Брайан Рико 10 аиндаҭлара мҩаԥигахьеит. Урҭ рахьтә 15 дыриааихьеит, хынтә даҵахахьеит. Разорваться в своей серии Брайан, но опять же всё это тщетно. Всё по защите. Ишәгәалаҳаршәоит, иҳаҩсыз ашықәс ԥхынҷкәынмзазы Харитон Агрба ахԥатәи араунд аҿы атехникатә нокаутла дшиааиуа Рязаньтәи абоксиор Пиотр Петров. Иара араҟагьы Европа ачемпион атитул даԥсахоит. Агрба имҩаԥигахьоу аиԥыларақәа ааба рҟынтә ԥшьба нокаутқәоуп. Локальный успех. Ну вот сейчас опять одиночный в голову и потом Харитон Агрба ахԥатәи араунд алагамҭазы Брайан Рико акәакь дкыдцаланы ааха ӷәӷәа ииҭо далагеит. Колумбиатәи абоксиор зынӡа илымшо даналага, аӡбаҩ аиндаҭлара ааникылар акәхеит. Абасала, Харитон Агрба техникатә нокаутла аиааира игоит. Брайма, продолжает он отступать. И ещё какая бомба прилетела в голову. Как этот парень стоит, ещё и правый прямой тоже туда. Голова отскочила буквально назад у Брайма Рико. Сергей Летунов готов вмешаться в любой момент, потому что начинает пропускать серьёзные удары и продолжает бить. Всё, всё, это остановка. Да, да, нужно спасать было. Иҳәатәуп, абокстә хәылԥазаҿы асасцәа рыбжьара дшыҟаз аспорт азы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Ахра Ашәба. Ишәгәалаҳаршәоит, Харитон Агрба жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза ҳәа дшыԥхьаӡо. Абокс азы адунеи ахраҿы аԥхьахә игахьеит, ҩынтә Урыстәыла дачемпионхахьеит, иара убасгьы астудентцәа рыбжьара адунеи дачемпионуп, еиуеиԥшым атитулқәа ианаршьахьеит. 2019 шықәса раахыс апрофессионалтә ринг аҟны иҟазара ааирԥшуеит. Иҳаҩсыз амчыбжь азы аԥсуа қәԥаҩ Мураҭ Кәакәасқьыр зхы иақәиҭу ақәԥаразы аҿар рыбжьара Ацентралтә федералтә округ даиааиуеит. Иара дықәгылеит 70 кьыла зкапануаз рыбжьара. Убри ала ҳаспортсмен иоуеит алшара зхы иақәиҭу ақәԥаразы Урыстәыла аԥхьахә агаразы аҽалархәра. Мураҭ Кәакәасқьыр Даур Лазба диааӡамҭоуп. Анаҩс иԥышәа аизырҳаразы иҟазара иациҵоит ЦСКА ақәԥаратә клуб аҿы Ислам Калаев инапхгарала. Зхы иақәиҭу ақәԥара атема иацаҳҵоит. Инал Берзениеи Данил Кәаранӡиеи зхы иақәиҭу ақәԥаразы Санкт-Петербург имҩаԥысыз ачемпионат аҿы аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылеит. Урыстәыла ачемпионат ахь анеиразы ари аицлабраҿы еиндаҭлон 100-ҩык иреиӷьыз аспортсменцәа. Ачемпионат аихшьаалақәа рыла Инал Берзениа 86 кьыла зыкапан иҟаз рыбжьара актәи аҭыԥ ааникылоит. 69 кьыла рыбжьара иқәгылоз Данил Кәарнаӡе ахԥатәи даԥсахоит. Ақәԥаҩцәа иаадырԥшыз алҵшәақәа рыла еизго Санкт-Петербургтәи акоманда аилазаарахь иақәшәоит. Жәабранмза 21 рзы Аԥсны аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Џьемал Гәыбаз идикылеит амҵәышәымпыл азы Аԥсны еизго ахацәа ркоманда ахәмарҩцәа. Амза анҵәамҭазы ҳкоманда ахала анархәраны иҟоуп амҵәышәымпыл азы Краснодар иаарту ачемпионат. Аиԥылараҟны исзааҭгылаз азҵаарақәеи ҳкомандаҿы иарбан ԥсахрақәас иалагалои ртәы шәахәаԥш ҳанҵамҭаҿы. Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Џьамал Гәыбаз жәабранмза 21 рзы аиԥылара мҩаԥигеит. Идикылеит амҵәышәымпыл азы акоманда ахәмарыҩцәеи акоманда азыҟаҵаҩ хадеи. Аиԥылара аартуа, Џьамал Гәыбаз дазааҭгылеит Краснодар имҩаԥысраны иҟоу амҵәышәымпыл азы аицлабраҿы алҵшәа бзиақәа раарԥшреи акоманда ачемпионат рҽалархәреи ҳҳәынҭқарразы ихадароу аҭыԥ шааннакыло атәы. К ребятам, к тренерам обратно, чтобы постарайтесь вы, пожалуйста, чтобы какие-то результаты, чтобы вот как Джетовна говорит, если мы пойдём в следующий тур, я думаю, что мы здесь тоже что-то придумаем хорошее для вас же. Аспорт аҟәша аиҳабы Жанна Занҭариаԥҳа инаҵшьны иазгәалҭеит ас еиԥш иҟоу аспорт хкы мырӡӡакәан иахьанӡа аҟазаара зыбзоуроу, насгьы зыхьӡ наунагӡа ҳагәқәа рҿы инхо Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшьи Владимир Ҳашбеи, Александр Седови шракәу. Уажә Славянск ҳрыцхәмаруеит ҳара амза 25 рзы. Зегь Краснодараа роуп ихәмаруа. Зегь реиҳа иӷәӷәақәо Краснодараа. Нас Анапагьы иӷәӷәап ҳәа сыԥхьаӡоит, Геленџик ыҟоуп, ҩ-группак ыҟоуп, ҳара ҳгруппаҿ ф-командак ыҟоуп, егьырҭгьы нас еилаҳкаауеит уи ҳанцалак зегьы. Аҩбатәи акруг ҟалоит март мза азыҳәан, убысҟангьы ҳаиҭацоит, нас убри март ҳалҵшәақәа рыла плей-офф ҳәа иҟоуп, полуфинали финал ахь ҳаиасуа, ҳмеиасуа убысҟан иаҳдыруеит. Сергеи Уасил-иԥа ихаан, амҵәышәымпыл азы ҳкоманда ахәмарыҩцәа еиуеиԥшым ачемпионатқәа рыҽрыладырхәхьан, алҵшәа бзиақәагьы аадырԥшуан ҳәа азгәалҭоит аспорт аҟәша аиҳабы Жанна Занҭариаԥҳа. Также сейчас у нас есть новшество в баскетболе, это игра 3 на 3. Я думаю, в будущем и будут команды у нас, которые будут показывать результат. И спасибо Росатому, который предоставляет нам вот эту площадку для обучения наших тренеров и судей этой новой игре. Ну, я думаю, что у нашей команды должно получиться. Ребята все не первый год играют. Есть те ребята, которые участвовали в прошлом первенстве Краснодарского края. Это уже наш, как бы, ветераны нашего баскетбола. И плюс к этой команде ещё присоединились наши молодые игроки команды города Сухум. Те, которые научатся у нас, у наших более старших ребят и будут показывать хороший результат. Ахәмаррақәа Ҟәбан имҩаԥысран иҟоуп жәабранмза 25, 26, 27 рзы. Аԥснытәи амҵәышәымпыл азы акоманда гәыԥ иалахәуп ф-командак рыхәмарҩцәа. Урҭ Анапа, Славианск, Темриук, Геленџик уҳәа ркомандақәа. Ҩ-турк рыла ишьақәгылоу ахәмаррақәа мҩаԥгахоит аикәшаратә система ахархәарала. Аҩбатәи атур хацыркхоит хәажәкырамза 25 рзы. Акомандақәеи ҳареи аибадырра ҳабжьан. Уажәазы ҳазцыхәмарран иҟоу акомандақәа ҿыцуп. Убри аҟнытә, актәи атур анхыркәшахалак ашьҭахь ари азҵаара шеилкаахо атәы иҳәеит азыҟаҵаҩ хада. Мы очень обрадованы были тем, что нам сообщили, что наша команда, сборная Абхазии, снова вступит в участие в открытом чемпионате Краснодарского края по баскетболу. Это была очень хорошая новость. Благодаря вот Госкомитету и поддержке их наша команда начнёт принимать участие. Буквально вот 24 февраля у нас уже первая поездка, это первый тур в городе Славянске пройдёт. Там примут участие шесть-семь команд. В три дня мы сыграем четыре игры, должны будем сыграть. Мы собрали команду, сборную Абхазии, где уже подключаем молодёжь. То есть, если раньше это была более возрастная команда, сегодня мы уже молодёжь подключаем. Это ребята 16, 17, там, 18 лет. Аиԥылара хыркәшо Џьамал Гәыбаз дазааҭгылеит ари ачемпионат аҽалархәразы аусмҩаԥгатәқәа шеиҿкааз, насгьы иҳәеит алҵшәа бзиақәа ишырзыԥшу. Адица Саӷариаԥҳа, Гәдиса Ҭарба, Аспорт адунеи. Илиа Анқәаб аџьаз медал даԥсахеит акаратэ киокусинкаи азы Кубок Содружества захьӡыз жәларбжьаратәи афестиваль аҿы. Уи мҩаԥысуан мышкы. Урыстәыла 15 регион рҟынтә 600-ҩык аспортсменцәа злахәыз аицлабраҿы иааркшан Аԥсни Белоруссиеи республикақәа. Аԥсны ахьӡала иқәгылеит Илиа Анқәаби Самед Бабаеви. Аҩыџьагьы аспортсменцәа рлыҵшәақәа рыла афинал бжаҟынӡа инеит, аха уаҟа Илиа Анқәаб илиршеит ахԥатәи аҭыԥ агара. Аԥсны акаратэ киокусинкаи афедерациа анапхгара иҭабуп ҳәа иарҳәоит Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб иҟаиҵаз ацхырааразы. Жәабран 14 инаркны 19-нӡа Анапа имҩаԥысит абокс азы аҭыԥҳацәа рыбжьара Аладатәи афедералтә округ аԥхьахә агаразы аицлабра. Уи рҽаладырхәит 100-ҩык иреиӷьыз абоксиорцәа аҿарацәа. Урҭ рыбжьара Едуард Депеляни Давид Аҩӡбеи рааӡамҭацәа, Лиана Мкартачиан, Диана Мелкониан, Диана Багариан. Атурнир аихшьаалақәа рыла аԥсуа боксиорцәа ахьтәы медалқәа ҩбеи аџьаз медалки ргеит. Дара Краснодар ҳакоманда ахьӡала иқәгылеит. Ари атурнир Урыстәыла аԥхьахә агаразы аҽалархәраз алԥшааратә етапны иԥхьаӡан. Аԥсны аспорт афедерациақәа русушьеи раԥхьаҟа гәҭакыс ирымоу аилкааразы Аԥсны аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Џьемал Гәбаз имҩаԥигеит уи иазкыз аилатәара. Араҟа афедерациақәа рхадацәа еиуеиԥшым азҵаарақәа ирылацәажәеит, ирыгу, ирыбзоу атәы рҳәеит. Шәахәаԥш абарҭқәа зегьы шәзырдыруа анҵамҭа. Аилатәараҿы аԥхьа иргылан иазгәаҭан аспорт афедерациақәа русушьа. Хымԥада, иалацәажәан иҳаҩсыз ашықәсазтәи алҵшәақәа, иҟаҵан алкаақәа. Насгьы ҳазҭоу ашықәсазы аспорт афедерациақәа гәҭакыс ирымоу иарбан лагалақәа иҟарҵарц ирҭаху уҳәа излацәажәаз маҷым. Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Џьемал Гәбаз еиуеиԥшым аспорт хкқәа рфедерациақәа рхадацәа иреиҳәеит аԥхьа иргыланы иара изы ишыхадоу алҵшәа аарԥшра. Уажәшьҭарнахыс уи еиҳа иџьбарангьы дшазнеиуа азгәеиҭеит иқәгылараҿы. Иара убасгьы аилак ахантәаҩы далацәажәеит аспортсменцәа зыда ихәарҭам аспорт маругақәеи аспорт хыбрақәеи рызҵаарагьы. Мы хотим результаты. Я хочу и требую, чтоб для вас новостью не было, будут мне интересны для страны только международные результаты. Это Гвазава, вы знаете, по штанге, это Качарава по боксу, это Айнар Кетия, едет сейчас на международные турниры. Понимаете, да, это ту, которая нас славит, нашу страну и нас всех. По-другому у нас и со мной, я думаю, что никому как-то уже не получится. Я хочу чуть-чуть ужесточить, потому что мы делаем правильные выводы, да. Аспорт аҟәша аспециалист хада Жана Занҭариа-ԥҳа илҳәеит аспорт иахагылоу афедерациа ахада ԥшьышықәса нахыс анапхгаҩ ҿыц иалхра шахәҭоу. Атлетика ласаҿ акәзар, иҳамам акыр шықәса афедерациа. Аха Лолита Назар сылхатә гәаԥхарала афедерациа ҿыц аԥҵаны аус адулара дазыхиоуп. Атлетика лас азыҳәан афедерациа ҟалеит. Лолита Назар дахагылеит афедерациа. Ԥшьышықәса нахыс афедерациа асрок цоит. Апрезидент федерациа ихагылоу исрок цоит, акгьы даанагаӡом. Салагар сҭахуп зхы иақәиҭу аиқәԥара арымҵаӡеит. Атлетика хьанҭа ирымаӡам ҿыцны аҵара. Нас абри каратэ астильқәагьы ҩыџьа ирымаӡам, егьырҭ зегьы-зегьы ара иҟоуп. Аспециалист хада иара убасгьы дазааҭгылеит ҳаспортсменцәа Аԥсны анҭыҵ иқәгылаанӡа аҳәаанырцә аизгарақәа ирхыслароуп ҳәа. Аха ҳара макьаназы уи аҩыза алшарақәа ҳамам, лҳәеит Занҭариа-ԥҳа. Аиԥылара иацҵо атлетика ласы азыҟаҵаҩ Лолита Назарс афедерациа ахь лааира хықәкыс иамоу атәы длырдырит. Иара убасгьы ҳараионқәа рыҟны атлетика лас иахьатәи аҭагылазаашьа зеиԥшроу далацәажәеит. Анаҩс лара илҳәеит аспорт апропаганда азуразы ахәыҷтәы турнирқәа мҽхакы ҭбаала ишымҩаԥгалатәу ҳтәылаҿы. Долгое время пытались, никто не изъявлял желания возглавить. Это был трудный процесс с просьбами, с уговорами. Но я взяла на себя такую миссию, вынуждена. Хотя и очень загруженная, но пришлось, потому что если не создать федерацию, работы дальше не будет. Трудоёмкий большой вид спорта, в котором самое главное, конечно, нужно много вложений. Это самая больная тема. Со стадиона начать, с инвентаря, который сейчас очень дорого стоит, дорогостоящий, который нужно восполнять, то, что было у нас раньше. Большие вложения. Ситуация по районам очень тяжёлая, с тренерами тяжёлая ситуация. Я многих молодых тренеров приглашала ко мне: «Приезжайте, я помогу, чем могу, буду объяснять, контролировать, привозите детей». Пыталась собрать детей вместе с командой общую от республики, отправлять в составе общей команды от Республики Абхазия. Никак тренера на это не подписывались. В этом виде спорта, просто, может быть, и знаете, но я ещё раз повторю, более 50 видов. Мы все виды спорта, естественно, маленькая республика, не сможем развивать, но половина видов мы можем это поднять, восстановить. Большая проблема в занятиях во время непогоды. Негде легкоатлетам заниматься. У нас очень много тренировок пропадает. Проблемы со студенческим спортом легкоатлетов нет. Поступают единицы, многие легкоатлеты, почти 80-90% уезжают, как взрослый возраст наступил, выезжают. Но, видимо, и перспектив нету, не видят. Абокс аҿы иҟоуп аихьӡарақәа, анҭыҵ инеиԥынкыланы аиндаҭларақәа жәпакы рхы рыладырхәуеит. Уи иабзоураны зҽалазкааз ҳбоксиорцәа ироуеит алшара Урыстәыла иреиҳау аиндаҭларақәа рҿы ақәгыларазы. Егьырҭ аспорт хкқәа рыҟны еиԥш адомино аҿгьы аԥкрақәа алагалоуп. Ари ахырхарҭа аус ахьауа Аҟәеи Афон Ҿыци роуп, аха ачымазара иахҟьаны аҵыхәтәантәи ҩышықәса аицлабрақәа аанкылоуп. Ишәгәалаҳаршәоит, 2011 шықәса рзы адомино азы адунеи ачемпионат Аԥсны ишымҩаԥысыз. Уажәы афедерациа анапхгара ҩаԥхьа ҳтәылаҿы адунеи ачемпионат амҩаԥгара иазхәыцуеит. Зымаха-зышьаха еибгам рыбжьара афедерациа ашықәс иалагӡаны ашьапылампыл азы Аԥсны ахраҿа агаразы еицлабра заҵәык мҩаԥыргоит. Уи аҳәаанырцәтәи акомандақәагьы адрыԥхьалоит. Адгылареи ацхыраареи шырҭаху атәы иҳәеит уи афедерациа ахада Џьамал Барцыц. Ну, с духом они не падали, хотя знаете вы, что уже команда не такая, как раньше. Ну, что все, ну, ребята уже как бы постарели. На одной ноге бегать не хотят и заниматься, потому что сбора нету, того нету, болезни, то и всё. Самое главное, молодёжь, чтобы развивался в Абхазии. Аспорт еилак ахаҭарнакцәа амҵәышәымпыл, аԥкьаҭымпыл уҳәа ирызкыз азҵаарақәагьы ирылацәажәеит. Аԥкьаҭ ду акәзар, иҳаҩсыз ашықәсазы аицлабрақәа зегьы ишаԥу еиԥш имҩаԥысуеит. Акызаҵәык аицлабрақәа ирҭаауа аспортсменцәа рхыԥхьаӡара иагхеит, аха сынтәа ҳалахәылацәа рхыԥхьаӡара еизҳап ҳәа агәаанагара рымоуп аԥкьаҭымпыл афедерациа анапхгара. Теннис сейчас стал очень востребован не только среди профессионалов, но и среди любителей. Ну, конечно, главная проблема, как вы тоже заметили, это условия. Не самые, можно сказать, хорошие. Мы уже обсуждали этот вопрос по поводу вот кортов центральных. Мы, так сказать, с командой энтузиастов попытались привести в порядок корты, и общими усилиями нам удалось немножко привести в порядок. Ребят много, дети замечательные, талантливые, так что будем работать в этом направлении. Аилатәараҿы иара убасгьы ирылацәажәан егьырҭ аспорт хкқәа рхырхарҭақәагьы. Асида Саӷариаԥҳа, Саид Агәхаа, «Аспорт адунеи». Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳҭыжьымҭа ахыркәшарахь инеит. Иахьазы абарҭ ажәабжьқәа роуп ишәзеиҭаҳҳәарц иаҳҭахыз. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.